Anong gagawin ni Pico? Are you hungry? Huh? Hungry na si Pico? Good morning! Aloy-loy siyang bata. Buot-buot mo na among bata. Uy. What happened? Huh? Nga nagwiwi ka doon? Hmm? Hmm? Ba't ikaw nagwiwi? Sabi ko sa toilet ka magwiwi. Bakit doon ka sa sala nagwiwi sa may kurtina? Hmm? Pico. Where are you going? Hmm? Bata na maliit. Si Picolito. Bata na maliit. Si Lion King. Lion King. 2 years old na si Pico. Jadi, binata na si Pico. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Iyang buntot to. Napabagaw.